ngentungu. Mayibe nathi Nkosi yami. Amehlisa ngokhukhu. Ukuze athi izinzi phambi koYesu. Mayibe nathi Nkosi yami. Uphethe lo msebenzi mntakaFosi. Uphethe lo msebenzi mntakaFosi. Ungadeli nanye. Into akunike yona uThixo uba uyenze ngentobeko nangokuthobeka nangokunika amandla lizulu. Mayibe Nkosi yami. Amen. Yabulela ke mandibulise bomama bami. Mandibulise mama. Bulise kakhulu. Yabuya. Ndibulise nabotata abangena sesingaphakathi. Ndibulise kakhulu umzi wonke umkhosi kaThixo ongena kanye siphakathi. Mayibe nathi Nkosi. Besiyibambe ngolwesihlanu. Sisayibambile nangoku. uThixo usasithwele phansi kwamazwi athi isihloko ndaba esithi thandazani ningaphezi. Umthandazo wakhe wenziwa yindoda yathi seyiqulutywa ngamatye wahlalwa uStefano wajonga phezulu akayeke ukuthandaza wathi nangale into ungababeki ityala. Mayibe nathi Nkosi. Kodwa mna Stefano ndiyahamba ngoku. Kodwa wena Nkosi ungababeki ityala. Mayibe nathi Nkosi yami. Siphethe lo vangeli namhlanje. Mayibe nathi Nkosi. Kha nivume ke apho kwari yabona nangoku kuthe kwakuhlukuhlwa amalahle satsho sabili kuba kufika ubushushu. Mayibe nathi intonga yam ingumsikelelo. Amen. Ixesha alungisayo umama umfundisi phaya izinto zakhe. Kaloku inkonzo le iqonde koma. Amen. Ngathi xa ndijonga phaa banomthetho othi makuhlalwe phantsi. Ngomnye uma ngenyawo kanti bona bafuna bakuhlalwe phantsi. Sibe nathi ngesivese sahlala phantsi. Kaloku xa iqonde kubo bamele babe balele edresini ngokutsho loo sana. Umthetho bayiva le nto. Amen.
elitshintshayo. Uthixo inkonzo yakhe uyilawula ngokwakhe. Singabhala thina sigqibe kodwa uthixo yena utshintsha iprogram. Ingatshintshwa sini. Inkonzo siyonile. Nomnikazi wayo. Into nayo sikhona nje thina. Kodwa kusike kuthethe yena. Sizama ukuthi abantu bazawuthi ithenina iprogram yaba mama mayibe nathi inkosi hayi iphethwe ngumnikazi wayo. Yes. Lenkonzo mayibe nathi inkosi yami iyazilawula ke ayilawulwa kwandini intwana ndimazijonga nje hayi ithi nanoba ke ubuziyoni na mayibe nathi inkosi yami balo inkonzo yezithunywa mayibe nathi inkosi yami umhlambi isithunywa sale nkonzo ke siyiphethe ngokwaso mayibe nathi inkosi yami mayibe nathi inkosi ukumamela ukuthi mayibe nathi inkosi amen. Sizocela ke abomama sizawulayita ngoku izibane. Sizocela omama inkokheli zebranch mayibe nathi inkosi. Sizocela umama uDulasi nguye ozokwenza lo msebenzi wonke lo sizawenza apha kule ndawo. Uzawulayita apha uzawulayitelwa isibane uzanicelela umama uDulasi uzawulayitelwa mayibe nathi inkosi yami amen. Wonke ke umsebenzi nguye oyawuthi akugqiba abuyisele wasithwala lamakhandlela lami siyacela kulayitelwa isithunywa senkonzo ikhandlela ungangicacela kodwa mama uDulasi khaya funa abantu bacacele ngohlobo loba iBloemfontein lapha kufuneka umama waseBloemfontein eze apha iKapa lilapha kufuneka kuze umuntu waseKapa. Niyayiva ngohlobo libeka ngathi amen. Cela ke abantu balungisane kwendawo zabo.
ukuthula ebandleni manibulise kwakhona bulise Inkokheli otakumongameli noma mongameli ndibulisa umama ngokukhethekileyo umemabishopu ndibulise bonke abantwana bakaThixo ndiyanibulisa nonke bantwana basekhaya ngegama laYesu Yesu amen sizocela umama nibuye nibheke ekhaya aze apho mama laba mama sibacelileyo ngokwe-branches ndinamakhandlela amaninzi abeze nje omama la makhandlela lana sizocela ukhanyiso sizokukhanyisela iinkokheli zethu sizokhanyisela inkonzo yethu sizokhanyisela umama wethu uThixo abe naye sizokhanyisela bonke abantu abakhonenkonzweni uThixo athobe umoya wakho phakathi kwalendawo ngicela ingoma siqolelwa ikhandela sizalikhanyisela yana kerse her ta khansetsa inkokheli zethu ya rona amen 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 elike ikhandela yana kerse yona khanisela inkonzo yethu kereke ka upele ya number 1 sizocela ikhanyiso rikopa khanzo umdini ko abenathi ndimo abelero kasibaneke ezizibane aribaneletsa mabone ana sizafunda ke kulancwadi yenyumeli ngolo la nyumeli isahluko sesibhozo imana ya burobedi funda nje ezo ndimanyana nje isabala diversity malanyana isihloko sithi imithetho yokulimeka izibane wathetha uYehova kuMoses esithi thetha kuAaron uthi ekuzimiseni kwakho izibane mazikhanyise zibhekise phambili izibane njalo ke uAaron wazimisa izibane
Umkhosi azosipha azorifa ubulumko nje uhlale phela wow khansat bone sizamukela kuye mama utanenza uyena mina lo wamthombo
Omama bonke abakhoyo apha bonke kaofela ba teng ka hare ka mona ulutsha lonke olukhoyo batjha kaofela ba teng ka lebitso la Jesu Kreste ke a le dumedisa makreste Modimo o sa le motle bophelong ba rona empa mme Mapuzi ke kgathetse ha ke hantle kodwa ngenxa yegama lakhe empa ka lebaka la lebitso la hae ke a phela izinto zonke dinthong tsohle tse teng le nna ke sebopuwa se teng cha ubhuti empa obuti uzixelele late ompetsitse late ngendenze indlela yoba noko nka bo kentse tsela ya gore ke itukise uba ndiza kwenza lo gore msebenzi ke tlo etsa mosebetsi ona ngoba kaloku into enje xa kuthiwa mandithathisa amakhandlela ha o thwe ke bolele di-R.S.A ke di hlalose ezimalunga noba kulayitwe libandla tse mabapi le ho laetela kereke kulayitelwa iinkokheli ho laetela ketapele bekufanele uba ndenze o lo tshwanetse gore ke entse umsebenzi ozawubonakala mosebetsi o tla bonahalang ndingagqithisisana kunye ke tla ska fetisa ngwana mmane mna ndizixele uba mna ndiza kwinkonzo yoomama nna ke itletse gore ke tla kerekeng ya bomme ndizixelele uba ndiza kucacisela oomama ngokumama ke tla bolela bomme ka bomme ivela le nto ngo-7 jwale ntho ena e tla ka hora ya bosupa ngolesihlanu ndifonela kudokta ka labohlano ke fonelwa ke ngaka yavele yaflasha yonke ke ngoku jwale ya ba le ya kaofela ntho ena khange nqona ungathi andinanyani ka tswafa gore ka re ha ke na nnete ndathi noba sidile ka re ha e re ba re amntana masiye bantwana ba ka ha re yeng noba sizofika ekuseni le ha re ka fitlha hoseng ngoku ke le nkonzo andizuyenza ngale ndlela bekufanele uba kerekena ha ke tlo etsa ka tsela ena ndiyenza ngayo o lo tshwanetse be ke etsa ka yone but ke ndizawuzama empa fela ke tla etsa lowamthopho mantswe ao botlale ba dipabone ke ngoku apha kumkhulu into ethi namanze nekhandlela mona ho nna ho phela tshwereng le nna ke tlameha ho ba le khandela xa ndizawuthetha ngezibane ha ke tla bua ka mabone ndingathethi ndingaphethanga ke sibane ska ka bua ke sa tswela le bone esixelayo ibandla se ke bolelelang hore ke tla bua ke re ke ngoku uthi mamfuzi akukho mathisi o re mme Mapuzi ha o na nollo umama undithethele ikhandlela ebili kumama mme o phile khandele e tswang ho mme mna bendifunelani ikhandlela nna ne ke batla khandele ya ka e bredish ndawugqiba ukwenza loo nto ha ndihambe ke qeta ho etsa ntho ke tsamaye le yona ngoku kumama undinika ikhandlela lithatha jwale kumama mme o pha khandele e tswang ho mme yile nto bendisithi babendiveka ngoku ke yona ntho ene ke nahanane ke tsebile pele ka bo ke tseba Ufuna ntoni? ke batla eng ke batla eng ngoku ke ndizawunaxola ke bazali ningaphuleki kuloo nto le se ke la utlwa bohloko nthong eo ndizawuzama ke ulilayita kulaa kudala elayitile ke tla leka ho laeta ho ana a kodwa mna bendifunelam ndodwa empa mme la batla la hae kodwa fela besendililayitile ngoba kuthiwa apha kusetafeni sa le laetile hobane mona akukho matshisi ha o na mollo endleleni endleleni ezima
Uthi mazidlule incwadi yeExodus. Uthi ka lengolo Apho kwakuzalwa uMoses. mono utswala Moses teng. uFaro wayelenza umyalezo othi bonke Bana ka molaetsa gore kaofela bomme ba tswalang bashanyana makabulawe ha ba bolawe kusindiswa amantombi. go pholoswe banana. Kwacaca uba ezi ntombi zamaHeberekazi zimele Ba bonala gore banana bana ba mahepere ba tile abazange bayenze loo nto. ga ba kanga ba etsa ntho eno Bawasindisa amaqhegu. ba ba pholosa bashanyana. Wayiva uFaro le A utlwa Faro ntho ena uba amaqhegu asindisiwe. gore bashanyana ba pholositswe. Uza kubo ke ngoku O tla go bona jalo uthi nenza kanjani uba nenze gore le nto. le etsa jwang gore le etse ntho ena. Ayamxelela uba Ba bomelela etsa ba babazalisi tile banana ba nako ngoba babeleka bengekafiki gobane ba pepa ba soka ba fitlha kubabelekisi. go ba pepisa. Yiyo loo nto ibangela uba Ke ka sibasondeze. gona o etsa gore ba pholose. Ithi ke ibhabhilami uthixo wawasikelela la Gore lengolo makhosikazi. la ka Modimo a ba hlolofatsa basadi ba. Nanjengathi ke ubasomelela Jwalo ka rona re tile kwilizwi likathixo. lentsweng la Modimo. Banintsi oomama abalimelele Ba ebhayibhileni. bangata bomme ba omeletseng Ndingatshona ilanga sithetha ngabo. re ka tikela le letsatsi re bua ka bona. Ndithethe ke ngoku apha. Ke fete mona Incwadi kaMateyu ke lengolo la Mateo sisihlanu. ke temana bohlano Anganuba lishumi enesithathu kodwa ezantsi kwetyuwa. empa ka tlasa letswai Ithi nina nilukhanyiso lelehlabathi. lona le lebone la lehlabi la lefatshe. Umzi omezi phezu kwentaba. Motse o eme hodima dithaba Isibane abasibaneki le bone ha ba le behe basibeke phantsi kwetafile. ba le beha tlasa Basibeka tafole ngaphezulu ba le beha ka hodima ukuze sikhanyisele gore bonke le abantu. kgantsetse batho kaofela. Ngeli khandlela Ka le bone lena kuthe le lekokeng eli khandlela lenkokheli lena ke la ketapele likhanyiselwa bonke zonke iibhrenti zasenumber 1. kgantshetsa dibranche kaofela tsa number 1. Oomama ootata inkokheli Bomme bontate ba baetapele hlale isibane sivutha. le bone le dule le tuka. Kwakukho uculo kudala usandawungena kwamapha enkonzweni Ho na le lepinane ke sa tsa ho kena mona elalisithi isibane somoya sihlala sivutha njalo. Isibane somoya sihlala sivutha
lilayitela ibandla lonke lasenamba theo yohle ya number 1 ndiyayiqonda ukuthi before kungena inkonzo kiyafumana pele go kena kereke kwezi branch zonke zasenamba 1 dibranche tsena ka ofela tsa number 1 go layitwa kerese kufundwe la mazwi befunda kwalwe ngolasi mantswe ana balwa ke mme kufundwe ezizibane zisixhenxe ubalwa mabona ala kupibela kodwa eli linye mpa lena lilimfela lilayitela lonke ibandla lasenamba 1 lilayitela lithoka ufela number 1 branch zonke branch ka ufela kodwa ke esi sibane mpa libonele na sizawucima litawutima uhleke isibane esisenhliziyweni sale libonele pilweni yakho nesibane esinguyesu lilibonele linje nanjengabantu abangena inkonzo ngo-11 jalo ka batho ba kena kereke ka 11 bazawumisa isibane esinguyesu batla emisa libonele linjesu bonke kaufela bantwana abantu abadala bana bazinkokheli bahuli baketa andiqondi ikhona inkokheli eyawuthi xa ingena enkonzweni nani uruda litapele etleng ingasilayiti isibane ebesa layitile bona uze uqonde isibane sibalulekile ubona hore libonele naxa kubhubhe umntu le ha o hlokahetse sikhona isibane le teng libone umzekelo kuyaduduma apha endlini mohlala wa duma bona motseng olazi ikhandlela liyasebenza otsiba go lebone le ya ulayita sebetsa isibane o layita lebone ngalo lonke ka ixesha nako tsohle ithetha ukuthi ke loo nto e bua gore ntho eo isibane somoya lebone la moya sawuhlala le sivuthwe tla dula le tutsa emoyeni onke moyeng ohle amaxesha ka nako bantwana tsohle bakathixo bana ba modimo sizawucima kangoku isibane sona siphele lefele kodwa isibane empa esisentliziyweni lebone le uba uzazi uba o dule o tseba gore ufumene o ntoni fumane eng kule nkonzo ka yanamhlanje re o kerekela uzawuphuma uyazi uba o tla tseba o tswa ufumene into o fumane ntho ngenxa yezi ka zibane lebaka la zilayitiweyo lebone lena a laetiweng ngenxa yezi zibane ka zilayitiweyo lebaka la mabone a nanjengomntu ohamba apha enamba 1 jalo ka motho o tsamaya number ndiye ndibone xa kunxityiswayo bone ha o apeswa ulayitwa namakhandlela o laita mabone andani bomnye esinye simangapho noma esinye simangapho le le ndinongayigcina lo nto andikhonzi apha empa ha ke kristana kodwa ikhona into endiye ndiyibone o na le ntho e ke ibone isibane sibe ngapha esinye ke sibe le ngapha bone le ka mona le le kodwa zikhona ezi zilapha empa di izibane teng mabone ana soloko zilayitile a hlola a laetile kunxityiswa abantu o apeswa batho ecacisa ukuthi benze a bontshang ukukhanya gore ba etsetswa lekganya bayazi uba umntu unxiba ba tseba ijoyini motho a apara joile kungemnyamana o selefifi uba unoqaphela nangoku ha o ka lemoa le xa kunoncinywa ezi zibane nale layithi mabone uzaba mnyama o tla ba lefifi xa ukhala nabantwana ha lla le bana kodwa ngenxa yekhandlela empa ka lebaka la le elisisibane eli lebone elikhanyisela bonke abantu tsetsa batho ithi kaofela incwadi yendumisa ke le lengolo la pesaleme lisisibane ke lebone senyawo sa zam maoto aka ilizwi lakho lentswe la hao yiyo loo nto ke ngoku ka hona he namhlanje xa siphuma majerusalema majerusalema sisazi uba re tsebe hore kwindawo umntu akuyo pleke motho ulayitelwe isibane o laetetswe lebone noba wenza rongo gore ha o etsa kodwa phoso uyikhumbule umfa o e eyoba hopole ulayitelwe gore o isibane laetetswe lebone noba wenza kakuhle ha o etsa kodwa uze ukhumbule ngale date namhlanje ulayitelwe isibane ulayitetswe lebone noba uza kwenza ngokunganqamnanga sika utata nomthetho kathixo ka molao wa modimo uzuyazi uba tsebe hore ulayitelwe isibane ulayitetswe lebone noba uhleli phantsi kwakho awuze enkonzweni ha o tse kerekeng xa usuka apha ha o tswa mona okanye uthi uyayigqibelisa inkonzo wa iqetela uzuyazi kereke ulayitelwe o isibane tsebe ulayitetswe noba lebone uza kuhamba ngokuzithandela ka tsamaya ka o rata enkonzweni kerekeng uzuyazi o uba tsebe ulayitelwe ulayitetswe isibane lebone yonke into oyenzayo ntho kaofela ukusukela ngoku o tloa hona eza abanye abantu mohlomong batho ba bebengayazi bang ba ne umthetho ba sa wesibane tsebe molao wa lebone kodwa esi ke ngoku lena lona oomama bathe sisibane senkokheli ke lebone la ke tate uzuthi noba ucinga ukwenzani le ha o uthe nahana sasibane senkokheli gore lebone lele la ke uzuthi tate noba ucinga ukwenzani gore le ha o nahana ebrantshini wetsa yakho uyazi uba branching ba hao. ilayitelwe isibane ilayitetswe lebone ngoyesu kristu nkosi Ka Jesu amen Kristu. Nkosi ke. Yeah.
Anzi hamba, andihlala phantsi. Hamba nalokho emnakeni. Itotsamaya ka lona. Ngoba mna kandikhonza. Hobane nna ke kere Khonza ke beside. ke kereka Fike botse phaya. ke fihle mane Xolela aba bantu ke balapha. jwetse batho ba kere ke tsamaya Nesiba. ke utlwele Esiyawundilayitela. le ka nnanela mo Kwaba sonke xa besilapha. ne re se kaofela gore Phuma re tla tswa siphethe re izibane. tshwere mabone Senze yonke re into. etse ntho Siphethe re izibane. tshwere mabone Esi sam ke ndizawusicima. sena sa ka ke Ngoba sindizilayitele. hobane mme Sifaka apha kunetayisi. ale ke Enkosi ke ma. dikerese tsena aye athi xa elayitwa itse ha di laitwa abanjwa ngoomama a di tshwara ke bo abafana a namahebherekazi tshwana le mahebere awoyika a tshabang Jehova masambeni ke bantwana ha basekhaya re tsamayeng bana beso masambeni ha boomama re tsamayeng bomme eze sibonakalise re bontshana okokuba thina singomama bahloniphayo oomama banentobeko bomme ba oomama boyikuye bomme ba tshabang amen Amen. amen uthi ezi zibane ezi ore ba asizizilayita ha re to wa sizivalela laita phansi kwetafile sizazibeka zibe lukhanyiso zibonakale siyinkonzo yasenamba one kereke ya namba sikhanyisele ezi laitele amen Amen. amen Amen. sihamba nokhanyiso ke tsamaya le khanya njengoba sihamba nje Jwalo ka re tsamaya sihamba ke- sinokhanyiso tsamaya re na le khanya. amen Amen. haleluya amen Amen. sizawucima ke ngokwezisibane to tima kodwa njengoba sizicima nje para tima je uthe umama itse mme sizawucima re tla tima izibane
izibane ezi kodwa zona zizawuhlala zivutha ngaphakathi kwethu zihlale zivutha emoyeni ngoba kaloku thina izibane ezi zilayite ngaphakathi funeka zibonakaliswe kokuba ke ngokena zilayite umntu wangaphakathi athe vela lo wangaphandle omhle kodwa wangaphakathi abe enesibane esivuthayo ngaphakathi uthe size sihlale sivutha sihlale sifuna sinqwenela umuntu obasize enkonzweni kaThixo sesingayuhlala phansi nezibane ngoba kaloku sizawucima izibane amen noYesu Kristu ngaphakathi uthi xa sihleli ngaphakathi xa sihleli ekhayeni singaye enkonzweni uzawucima naye masicimeni ke bamama izibane kodwa ke
Amen. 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 Mandibulele. Umame kulasi. Bulele kumame. Okay, amen. Mama uphethe mama. Ude waphetha. Amen. Sisuka inhloko ndaba yomkhosi. Utyalwa umlilo wezulu emthini. Umsebenzi into yakwenziwa ngomama. Utyalwa lento yabanga. Nina nilukhanyiselo lwehlabathi. Utyalwa okokukhanya. Apha kuwe ngaphakathi. Umzi wami phezu kwentaba. Awusayifihlakala ngokuphethe ukhanyisa. Amen. Izibane zenu mazihlale zivutha. Zingaqini. Abamama baqhubeka kwenza lo msebenzi umhle. Into nayo iphazamisekile lamanzi la lento wathumelele. Xa kusenza umsebenzi kaThixo. Abantu ndiyacela bajonge uba eyisile. Kumaxindawo. Kumaxindawo. Hleze. Futhi xa kulayitwa izibane apha. Kanti esakho asilayitwa. Mayibe nathi Nkosi. Amen. Njengoba bephethe izibane. Apha kuwe ngaphakathi njengoba bebethethe umama wakhosini. Ulayite sakho. Kaloku uElizabeth. Uthi xa efika uMaria kwaElizabeth. Athi vuya wena ubaba lwe. Ngoba inkosi nawe. Kwaxhumusana. Mayibe nathi Nkosi yami. Xa kulayitwa izibane kule ndawo. Isibane sakho sifuza uba siyasaxhuma. Mayibe nathi Nkosi yami. Amen. Ngoba uzofuneka uphume apha ungumuntu omtsha. Andithi uzawuphinda ube mtsha. Be fresh. Ngaphandle. Uthethwa ngomuntu ongaphakathi. Mayibe nathi Nkosi yami. Amen. Nazi izibani bazilayithile ke omama. Kodwa ke phambi koba ndizidlulise mna ke uzazidlulisela kodade inkokheli njengabaphathi benkonzo esiphansi wabo. Mayibe nathi Nkosi yami. Amen. Abasiguqulayo ngabanye. Mayibe nathi Nkosi ngoba awukhathaliseki enkonzweni utata uyamhlonipha. Noba mncinci kangakanani ngokuzala. Kodwa egameni loba engutata umhloniphi ngoba kwathiwa mabancedisane nathi. Mayibe nathi Nkosi yami. Amen. Waphinda uYesu wasiyaleza kubo. Wathi mfazi nanko unyana. Wathi nyana nanko unyoka. Sayalezwa bomama. Sayalezwa nguYesu. Mayibe nathi Nkosi yami. Amen. Asikeva ke uba lo mbhalo. Lo miyolelo wawuthethwa nguYesu waqina. Umhlambi ke ungawucima wena kodwa uYesu yena wawuthethayo andivanga ndawo ethi uqimile. Mayibe nathi Nkosi yami. Amen. Xa sizawudlulisa ezibane ndicela ke sivume la ndawo ithi bekho kwavunya iculo apha lemini yecawa. Kodwa nguyisabatha namhlanje. Kodwa isabatha. Bayavuya abantu. Amen. Ke sitsho lo ngoma xa sigqiba ukutsho lo ngoma. Ubani nobani azikhangelele isibane ngokukhangaza. Sabata.
Amen. Ndizawunikeza namakhandlela ubawo wethu uba umongameli uMatyeli mayibe nathi Nkosi yami ndinikezela lamakhandlela uba umongameli uMatyeli
Mayibe nathi Nkosi. Into abangibandinike yena. Uninzi lwethu apha endlini siguqulwa nguye. Mayibe nathi Nkosi. Kodwa masiya kuzithatha ke izibane sizifake ngaphansi kwetafile. Mayibe nathi Nkosi yami. Wathi mbeke lawo wamxelelayo. Mayibe nathi Nkosi yami. Ndinikeza yena. Yena uzobona ke ngokuba makanike bani. Mayibe nathi Nkosi bamongameli uMatyeli. Nali ikhandlela lale nkonzo. Mamela mntanami. Nali ikhandlela lale nkonzo. Esililayitelayo. Nasi isibane esilayitelayo le nkonzo. Mayibe nathi Nkosi. Nasi isibane esilayitela inkokheli zale nkonzo. Mayibe nathi Nkosi yami. Ngokwebhesha Ndithi mandinikeze kuwe ke tata. Mayibe nathi Nkosi yami. Lo umsebenzi ke wokugqithisa uba okanye ubone uba ungathini ikuwe tata. Sashiya amakhaya. Amen. Ekulonda siyenza. Amen. Ayekho ukuthi
ungekho nto ayolungisa ngaphandle koba eyohleka izinto ezibheke. Amen. Ahleke nezingasidwayo kuba ingasezenzelwe lahlobo alanda wasuka kuyo. Amen. Yade yenza loo nto kwaninzi ukhuphela nesaziso. Iziyoni phaa phambili siqabuke ukhutha izaziso zokuzoba kwinkonzo. Thunyeni inkokheli. Amen. Amen. Yatshintsha loo nto kuhamba kwamaxesha. Umntu abahambe ezasaziso ashobe nomsizi wafumana isaziso atshintshe ebusweni athi zandibone lo mntu uzaziphikisa ke ngoku bandinike phepha. Amen. Ufika kwapha akho mntu oxele into okubundika iphepha bambuzo lowo ebebhala amaphepha asole. Amen. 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 Sithinta inkokheli sibe zigwembile siphakama noba azidikwanga sitshiswa ngamaphepha alapha ezipokothweni. Amen. Yabangela uba loo nto noko ithetha izawutshintsha kuqala kwakho into ethi iphepha malibe nesitampu qaluzayo kakuhle bangalungisa. Amen. Kuba lo mntu uyapha ayokwenza into athanda engeyanakulamela into ezula nkosi. Elaa phepha nikwe lona seyinikwe yonke laa nkosi. Amen. Yabangela uba loo nto noko ihlele ngaphantsi kwamaphepha. Manintsi amazulu nalapha kule ndawo alaziyo futhi alihloniphileyo. Amen. Kodwa ke ndiqinisele uba mhlawumbi engekho data alinde loo maphepha ayivile kona inkonzo ikhona futhi ayaza kuziliwa apho kuzokhona. Amen. And ayaza ukwabana wethu xa alinda amaphepha akanawuze ngaphethanga phepha akazukwazi iphepha akafuni uza nkonzweni abafuni uzogeza enkonzweni xa banikwe imvume yogeza. Amen. Ake sathi xa sibonisana sathi no mangenza amaphepha makathethe phaa kwezi network bonke abantu baza kufaka. Amen. Bathi awubathutha ngumoya kaThixo beza umoya kaThixo ongabathumanga bengisi. Amen. Ngoba xa bebhala iphepha umuntu uyozinyanzelisa. Uba uMakhosini ke siyabulela kakhulu ngomsebenzi awenzileyo. Asiqala umsebenzi namhlanje ixesha elininzi simsebenzisa. Amen. Ikhona into esizama uyihlutha phaa kuyo. Amen. Ikhona into esizama uyithatha njengoba simsebenzi yakhona. Kukho into esifuna uyithatha sifuna ade afuthwe. Amen. Sifuna ade afuthwe. Umntu uvuma kakhulu uyamenya imvula kanti kuzobuwa le ndlela ivuma ngayo. Haleluya. Izigebe zivuma ibe sokumntu ovuma ngohlobo evuma ngayo singaliphendumele. Amen. Umvumi uthathi sizama ukuthi naye inisilo esifumana ngexesha afike ngalo. Haleluya. Apha phakathi kwethu. Inisilo esifumana ngokuyo wakwathi koniba wathi apho evangelini sesifana namaselo amasi. Iselo lamasi awulixesha amasi athambula anidibisi. Athi awuthi uyibisi atshintsha abe ntumbulu atyeke. Xa kusoloko uthetha ngokwakho kokoko awungelibali uthetha yona kanti sewuthambule. Amen. Le nto uyithethayo le ngoku seyimuncu kunideke uba kufika umntu osuka kwenye indawo aze kwesilisa athibisi. Haleluya. Itsho ngomso le nto uyithetha uyithethe seyintungulu
Amen. Ngexesha amanye abalapha uthibisa emaselweni akhoyo anamasadwayo abhole. Nginikezeke umzuzu wokunqanana ke mama. Uphuze endikezela amakhandlela. Ebelayitiwe apha. Ulayitwe ikhandlela apha belayitelwe. Okay. Salekon. Amen. Akubulise ba umanguko. Akubulise ba umanguko. Amen. Xa ndizawunikeza ngawo, ndizawugqithisa nam. Ngento sathetha umama wabhisho uMkhosini nomama bomfundisi uDulas. Iyandicingisa. uYesu usuka nje phabalazana eqabele esile wathubeleza phakathi kwemithi ye-olive. Uthi xa eligqibe lo hlathana oMkhosini kumamadoda amabini anxibe into ezimhlophe, ambona xa evela aqalisa ahlahlamba athi makabongozi, ngoba lonke ixesha amane kuthethwa eJerusalem kumane kukhunjula isiprofeto sikanyana ka-Ido umzukulwana kaBherekiya ogama linguZakariya. Ngoba xa iprofethi uZakariya wathi umbonile ukumkani waseZayoni esiza eZayoni eqabeli esile, athi xa ikhona le ntetho athi vuya ke wena ntombi nguZayoni. Sathatha isiprofeto kwafundiswa ngaso abantu abasebatsha. Uxa izawuqabela iintaba ze-oliva bavume bonke bathi makabongozayo. Kodwa phezu kweentaba ze-oliva walimisa esile kumhlaba olerheke. Phakathi umi phezu kweentaba zegrapho ujonge iKapa. Waqopha phezu kweentaba zegrapho ujonge phaa iKapa. iKapa ufika lilihle phaa. Ulijonge kusebusuku ufika lichitheka lamalala. Wajongele ezantsi iJerusalem. Wabona ubuhle beJerusalem. Futhi bonke abantu abahamba naye bayijonge iJerusalem babona ubuhle banqwana. Kodwa yena zange abone buhle eJerusalem. Wabona amageza abaprofethi. Wayijonge iJerusalem wayilile. Wathi Jerusalem, wena babulalayo abaprofethi. Kuthiwa ephezu kweentaba ze-oliva eyijongele ezantsi iJerusalem. Kanti lilanga lakhe lomisa isiqalekisi. Cha abantu abayiqonda loo nto. Ngelo xesha wayithetha. Uthi babuzazile izinto zezoqobo. Ingozi ekufikeleyo ulazange ilixa lokhulula kwakho. Abenzi bonke bobubi